Bonsoir les enfants. Prêts pour une nouvelle histoire? Je vais vous raconter l'histoire L'hirondelle est de retour. Quand le printemps pointe le bout de son nez et que l'hiver s'achève, l'hirondelle retourne au pays à tire-d'aile. Chic! L'hirondelle est de retour, s'écrie toute la basse-cour qui se presse autour d'elle à l'affût des dernières nouvelles. Ayant traversé les plus lointaines contrées, cette grande voyageuse a toujours des tas d'histoires à raconter. Coqs, canards, poules et dindons, fascinés, écoutent ces récits, les yeux écarquillés. Quand l'hirondelle revient avec les beaux jours, c'est la fête à la basse-cour. Ce matin-là, dans la cour de la ferme, on n'entend que le pic-pic des poules qui picorent, le glou-glou des dindons et le couac-couac des canards dans la mare. Clac-clac, tous les becs se referment d'un coup sec et la poule se met à glousser. Cote, dites donc les poulettes cote, ne trouvez-vous pas notre amie hirondelle un peu tristounette? Glou-glou, fait la dinde en avalant une graine de travers. Moi je ne fourre jamais mon bec dans les affaires des autres. Pourtant, Madame Loi, qui ne voit pas plus loin que le bout de son bec, a remarqué, elle aussi, la mélancolie de leur amie. Bande de pipelettes, s'écrie l'âne en remuant ses longues oreilles. Vous ne voyez donc pas que l'hirondelle est au-dessus de vous et qu'elle entend tout? Laissez donc les autres en paix. Aussitôt, les volailles lèvent la tête et aperçoivent l'hirondelle perchée en l'air sur un fil électrique. Elle se balance, désœuvrée, perdue dans ses pensées. Comme chaque année, l'hirondelle a retrouvé ses amis avec joie. Mais voilà qu'après les retrouvailles, chacun a repris son travail. Aussi, l'hirondelle maintenant se sent un peu délaissée. Depuis une semaine, les journées lui paraissent bien longues. Quelle effervescence dans la cour de la ferme, soupire tristement l'hirondelle. Mais dans mon coin, il ne se passe jamais rien. Ce n'est pas bien gai de se balancer toute la journée seule sur un fil. Après de longs mois d'hiver enfermés dans leur abri, les animaux explosent de joie à la venue du printemps. Pleins d'entrain, ils s'élancent, courent et bondissent comme des fous. Les petites pattes se dégourdissent et les gorges se délient. Les poules gloussent, le coq chante, l'oie cacarde, le cochon grogne. Quelle joyeuse cacophonie! Chacun à sa façon fait éclater sa bonne humeur. Et l'hirondelle, que fait-elle? Rien, rien, 3 fois rien. Elle s'embête, toute seule dans son coin. Tous les animaux vont et viennent, courent et s'affairent, mais l'hirondelle, elle, n'a rien à faire. Muette, elle observe d'un œil triste tous ses amis qui font la fête. Tiens, remarque l'oie, cette année, l'hirondelle ne chante pas. Tous ces voyages lui auront fait perdre la boule, déclare la dinde en se rengorgeant. Ma foi, cela ne m'étonnerait pas, avec tous ces changements de climat, renchérit l'oie. Devinant qu'on parle d'elle, l'hirondelle quitte son fil et pique du nez vers la basse-cour. Mais les parleuses, gênées, font semblant d'être très occupées. Tous les becs se referment et la volaille se remet à picorer. « Bonjour la compagnie! Je vois qu'ici personne ne s'ennuie, s'écrie l'hirondelle. Quant à moi, je vais faire un petit tour dans les bois. » Et elle s'élance dans un battement d'ailes. « Amuse-toi bien !» crient ses amis en claquant du bec et en agitant leurs crêtes. Ici, je serai à l'abri des regards indiscrets, songe l'hirondelle en se posant sur la branche d'un chêne. C'est bien beau de pouvoir voler, mais toujours seul, on finit par s'ennuyer. Ils ont tous des tas de choses à faire, et moi, je suis toujours le bec en l'air. Mais tout à coup, voici qu'on l'appelle d'une branche voisine. Coucou! Coucou! Vous venez pour jouer? Dit le coucou d'un air guilleret. Surprise, l'hirondelle balbutie. Pas tout à fait, j'ai besoin d'un peu de tranquillité. En fait, elle n'a guère envie de bavarder. Mais le coucou insiste. Coucou! Si tu ne veux pas jouer, c'est que tu as de la peine, et si tu as de la peine, tu peux m'en parler. C'est peut-être une bonne idée, songe l'hirondelle. Ce coucou a l'air si gentil. Pourquoi ne pas me confier à lui? Pour l'encourager à parler, le coucou l'enveloppe d'un geste protecteur. Vois-tu, je me plais bien ici, avoue l'hirondelle. À la ferme, tous les animaux sont mes amis. Mais cette année,
Je me sens un peu désœuvrée au milieu de ce tourbillon d'activités. J'ai l'impression, tout à coup, d'être bien inutile. Allons, allons, dit le coucou, il y a sûrement une solution. J'ai beau me creuser la cervelle, je ne trouve rien, soupire l'hirondelle. Faites donc un nid, s'écrie le coucou qui a réponse à tout. Faire un nid. Faire un nid. Bien sûr, il fallait y penser, s'écrie l'hirondelle emballée par ce projet. Plutôt que de nicher tantôt par-ci, tantôt par-là, j'aurai enfin mon petit chez moi. Puis l'hirondelle réfléchit. Où vais-je bâtir mon nid? Et si je m'installais dans l'étable? J'ai toujours aimé la compagnie des vaches. Elles sont douces et tranquilles. Et le soir, pendant qu'elles mâchent le foin, je leur conterai les histoires de mes voyages lointains. Ça y est, c'est décidé, je cours m'y installer. Sitôt dit, sitôt fait, l'hirondelle file à toute allure en direction de l'étable. Là, elle se choisit un petit coin, bien abrité, puis elle mélange des brins de paille, des racines et de la terre pour façonner avec le plus grand soin les parois de son nid. Tout étonnés, vaches et petits veaux la regardent d'un air attendri. Et voilà, les amis, mon nid est fini. Venez donc l'admirer, s'écrie-t-elle en voletant joyeusement dans la cour de la ferme. La voyant si pleine d'enthousiasme, les animaux l'applaudissent à grands cris. Maintenant, ils sont sûrs qu'elle reviendra habiter là à chaque nouveau printemps. Comme la vie est belle, chantonne l'hirondelle. Je vais rester dans mon nouveau foyer pour y pondre mes œufs et choyer mes petits. Quand le nid est douillet, qui songe à l'abandonner? J'espère que cette histoire vous a plu. À très bientôt pour de nouvelles histoires. Bonne nuit les enfants.